Sound check. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Atsu tana pu king katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ring makatuki. Thanksgiving da ri Ditz and Lita David, Mayor Roding and Daisy Gonzales, Joanna Calma, at Ladies of Charity. Speedy recovery nang Ani Nakwa. Special intentions da ri Mark D. Kleiner Bayani for good health, Midel Malonzo, Felino David, good health, Corazon Magat. At para karing kaladua da ri Monsignor Tanz, Luisa, Virginia Parungaw, Juan, Natividad, Felicissima, Jose, Jenaline Frial, Alegria May, Edwin, first year death anniversary, Allen Herrera, at Lorna M. Lapuz. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pa murin ing Domingo ning Pamanyubling Mebie kaniting katlung Domingo. At paganakan na kekatamu kapamilatan na ning kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus, gewa na katamung anak na ning Ibpa, kapamilatan na ning binyag. At potang mipipisikan tamu kaniting danum na ning binyag, aganaka tamu sana king anak na katamu ning Dios. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tumula ya sanang e mu nanu ing balayan mu busal ning mibayu nang pamibiebie. Ban ding sablang mipamatulan king pangasubli na karela ning maligaya mung pamanampun, manaya lang mipnung kapanaligan ampon kapasalamatan king aldo ning pangasubling mie king kapupusan na ning panaun. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, tinalakad ya i Pedro, kambe da ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku, at ipaintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. Tingiran yu iting sasabian ku, memalen ning Israel. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing keyang pangatuburan king Dios mipakilalang masala kekayu, king kapamilatan da ring mala, ding makapagmulalang bage, at ding waga a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, pablasang keti mismu busal yu karin mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaganan nang makapauna, king miyabie ya i Jesus kekayu. At ikayu pete ye, inyang pepaintulut yung ipaku re king krus ding marawak a tau. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya na ning kamatayan. Uling e malyari kapilan man ing bihagan ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David inggil keya, Ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku kapilan man, atyu king dane kung wanan, ban e ku malikalig. Pauli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku, daralit yang mitmung tula. Ing katawan ku, miyatdanan ya namang matibe kapanayan, uling e ka painggulut king kaladua ku, at e me paburen king labuad da ring mete, ni e mu paintulut king ing kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kanaku ring dalan a painturu king bie, at katmuan mu ku king tula, uli na ning atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatang pipumpunan mete ne at mikutkut. Atyu ya busal tamu ing keyang pantiun. Anti na ning metung yang propeta, at balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya, ing gawan neng kayalili na bilang ari ning metung karing keyang palipi. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios. Inya ing keyang sinabi, makainggil king pangasubli nang mie ning Kristo. Ya kabud itang sasabian na, E mi paburen king labuad da ring mete, makikatawan yang e takman king kasiran. Binangu ne't pepasublian mebie ning Dios iti mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Mitas ya king wanan na ning Dios, at tinggap ne keya ing Espiritu Santo, antimo ing pengaku na ning keyang Ibpa, at ing akakit yu't daramdaman ngeni, yapin itang kalam a tutugtug nang labis-labis kekami. Ing amanu ning Ginu. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. O Dios ku, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan. Ika Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, atyu mayap kung kapalaran. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan, keya yang tatayran, busal naman ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan da ring mete, ni e mu itulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ing dalan painturu king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu, tulang alang kapante. Ing saup mu, magdalang tulang alang kapupusan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing ausan yung Ibpa ning manalangin kayu, ya ing Dios a mamatul alang pamangabiran karing tau. Agpang king depatan na ning balang metung. Uli na niti, gamitan yu lang mabilug yu king bie keti king yatu, a pansamantalayang tuknangan, king kagalangan keya antimong Ibpa yu. Uling balu yu nung nanu ing meging bayad na ning pangatimawa yu ketang bie alang kabaldugan a amana yu karing kekayung pipumpunan. Ing meging bayad na e metung a bage a malyaring milako ulaga, kalupa ning gintu o ning pilak. Mitimawa kayu king alang kaparang ulaga na ning sakripisyu nang Kristo, a mengaring metung a biserung tupang alang dungis o nanuman kapinsanan. Pinili ne ning Dios ba ya melalang ing yatu, at mepakilala ya kareting tauling aldo alang-alang kekayu. King kapamilatan na, maniwala kayu king Dios a pepasubling mie at pepaligaya keya. Inya, ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapamisan ngan king Dios. Ing amanu ning Ginu. Ginung Jesus, linawan mu kekami ing kekang amanu, at palamlaban mu king lugud ding pusu mi, kabang pakisabian mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. King aldo mu ring ita, ding aduang alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus, atin yang 11 a kilometro dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang mengapalyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de, oneng e re bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mitmu lang lungkut. Ngana kang Jesus ning metung a milagyuan Cleopas, "Ikayu namung dili karing manuknangan Jerusalem ing e makibalu karing bage kaibat-ibat pamung mengapalyari karen?" Nganang kinutang Jesus, "Nanung bage?" Pekibat da, "Ding bage mepalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan na ning Dios at ding sablang tau. Dinimanda re ring kekaming pekapunding pari at ding makatwa na ning balen, ban miatulan kamatayan at pepapaku re king krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, iti na ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami king belita ra ring mapinan a babaing kayabe mi, minta la kanu king kutkutan nanding abak a maranun, e re disnan ing bangke na. Migbalik la at sasabian da king menakit la kanung anghel a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman king kutkutan ding mapinan a kayabe mi, at makanyan pin ing disnan da, oneng e ra naman ikit i Jesus." Kanita sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu naman a isip? Anggang ngeni e yu pa paniwalan ing sablang inula da ring propeta? E wari kailangan king ing Kristo dumalan ya king sablang bage iti bayu ya lungub king kayarian na?" At selese nang Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkul kaya, manibat karing libru nang Moises at karing kasulatan da ring sablang propeta. Miraras na la king baryung karelang pupuntalan, at pepawagan nang Jesus king isundu na pa ing pamaglakad na. Oneng pinigil de at ngara, "Tuki na kayu pamu pu kekami, lalbug ne ing aldo at daralumdum na." Inya tinuki yang sinalangi i Jesus karela, inyang kasulu da ne king pamangan. Kinua neng Jesus ing tinape at pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binie ne karela. Mibuklat la mata at akilala ra king ya pala i Jesus, oneng bigla yang mewala king panimanman da. Ngara king metung at metung, "Inya pala balamu milalablab kata pusu, kabang pakisabian na kata king dalan, at lilinawan na la kekata ding kasulatan." Kanita mu rin linakad la't migbalik Jerusalem. Disnan da lang makatipun ding 11 at ding aliwa pang kayabe rang sasabing, "Tutu ya pin sinubling mebie ing Ginu at pepakit ya kang Simon." Belita ra ring adua katau ing milyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Ninu pu kekayu ring susugal? O, palitan taya, ne pu. Deta pung maglibang, ne pu, detang libangan mu, ne pu, potang ala kong gagawan, baraha, madyung, ne pu. Marine ko pu mung magtas gamat, akit tamu, ne pu. Potang baraha pu ing pisasabian, aku pu biasa ku pung tongits. Uling patse pu panaun makanyan, panaun na pu ning outing. Usu na pu ing swimming-swimming. Siyempre, potang ala kayung gagawan, ne pu, magbaraha kayu. Pero siyempre, libangan mu. Uling anyang anak ku pung malati, usu pung kaybat da pung metudtud ding mangatuang tsismosang siping ming bale. Keta pu siping ming bale, talakad da no pu retang lamesa da, ne pu? Bandang alas 3 ning gatpanapun. At pota pung makanyan, balamu gawan de pung altar ing karelang lamesa, sapinan de pang maputing imalan, ne pu? Ban kanita, e la kanu magasgas ding ausan da pung ipis. Ding ipis pu, matuang amanung Kapampangan, apin pu ren ding baraha, ne pu? Inya pin pu mebiasa ku, kakapanalbe, kaybat sibukan ku, mebiasa ku. Pero yapin mu pu iting balu ku karing cards. Anyang miras ku pu king kabalantian, ing libangan da pu ring kerakalan karing tau kabalantian, aliwa mu pu itang maglutu lang tamales. Aliwa mu pu itang gagawa lang, nanu ita, gagawa lang tostado, ne pu? Metung pu karing libangan da, kuaho. Inya pin pu patse pu gatpanapun na, pota pung weekdays, sulud ku no pu re sapatos ku, durutan ke pu ing kabalantian, mag-jogging ku, ban kanita puntalan ku la pu reng tau. At pota pung mapapagal na ku pu, mag-jogging ampong maglakad, neng kai pu luluban ko pu reng garahi. At karin ko pu madalas, balang bale, halos magkuaho la. Pota pa mung datang ku, e da balu, makabuklat la reng baraha dang makanyan, e da balu, atyu ku keng gulut, ne pu. Potang akit da ku, salikut do pu reng baraha de, ne. Pero potang lalawen ku la pu reng baraha na ning kuaho, mawiwili ku. At no pu kakule, at no pu kasanting. At ing balu ku mu pu keng baraha, Jack, Queen, King. O reta mu reng makule keng tongits e. Pero keng kuaho, ali ya. Atin la pung ausan aring oros, atin la pung ausan sotang, o, merakap kayu ne pu, susugal kayu ne. Sotang bastos. Pero e ku pu mebiasang kuaho. Angga ku la ketang balu ku la reng baraha. Potang balu me ing baraha mu, angga ka ketang lalawe. Pero potang kilala me ing baraha mu, balu meng pialungan. Balu meng mamialung ing sotang bastos. Balu me function e. Agyang potang magtongits ka, potang kilala mu la ring Jack, Queen, King, balu mu lang pialungan. Inya pin karin ya pu lulub, potang kilala mu la reng baraha mu, nung makananu lang pipialungan, karin ya lulub ing diskarte. Balu, aliwa ya king kilala. Ing ebanghelyu pu, e ya pu tungkul king sugal. Pero tungkul ya king balu at kilala. Deni pung aduang alagad papunta la Emaus, actually pu e no bisa. Uling teya da pu ing mabilug dang bie king Jesus a ini, dapot kaybat na pung pikiabayan kilub ning atlung banua, mipaku ya king krus. Inya pin pu nya pung malungkut la at maglakad la papunta la king baryu Emaus, menibat la king Jerusalem, aba, dinatang ya kanu ing Ginu, sebayan na lang maglakad. At nanu ing sinabi na ning Ginu karela? E de akilala, ngana kanu ning Ginu, nang pipagkwentuan yu? Ngara ring alagad, ding adua, ikayu namung tau Jerusalem, ing e yu balu nang mengapalyari? Magmaang-maangan ya pa ing Ginu at ngana karela, nang mepalyari? Bala pung magkwentu. Na ing Jesus ning Nazaret a ini, ngana, ya pa naman ing aasahan mi na magligtas kekami king pangasakup mi karing Romano, karing e gana-ganang sinakup kekami. Dinatang ya kanu, dinatang ya, at pekiabayan na kami, mipaku ya king krus, at sasabian da kanu ring kayabe mi, menakit lang anghel king kutkutan, e de kanu akit ing katawan na, at sinubli ya kanung mebie. Karakal da balu. Pero e re kilala. Karakal da balu. Balu da nung ninu i Jesus, balu da nung nanung aus da kaya, balu da nung nang milyari kang Jesus, pero e re kilala. Inya ngana ning Ginung Jesus, kapurul yu naman a isip. Nung aku pung mag-translate keng Bible, e ke pu sabian kapurul a isip, malambut ya pa pu ini. Mekad ing sinabi nang Jesus karela, kaklak yu naman a buntuk. E yu aintindian ing sasabian na ning matuang tipan na ing Jesus kailangan yang dumalan kasakitan bayu ya lungub king kayang ligaya? Ot e re kilala? Kasi ing panlalawe da mu king Ginu, ya pin itang nung nanu ing impormasyun da tungkul kaya. Pero e re akakit magobra king bie ra. Inya oyan pu ing pangamayaliwa na ning kilala king balu. Makananu meng kilala ing Ginung Jesus, among? Potang balu mung agyang nanung lungkut, agyang nanung kasakitan, sapulan na ka ning kasakitan king kasalukuyan mung bie, balikan mu ing milabas mu. Na ing Apung Ginu ngeni, karing e gana-ganang milabas mung problema king bie, e na ka likuan, inya atyu ka ken e. Nya sisimba ka pa e. At potang kilala me ing Apung Ginu, akakit mu, magobra ya king bie mu. Detang taung balu da mu ing Apung Ginu, balu dang Apung Ginu ya, balu dang at katabnu de, kakatabnu me king misa, balu mia mu king libru. Inya pin pu potang sapulan na ka ning kasakitan king kasalukuyan, nang gawan mu, susumbat ka. Sisimba na ku man. Mag-serve na ku man. Mag-donate na ku man keng pisamban. Kasi balu mia mu. Pero potang kilala me, babalikan mu ing karanasan mu, karakal ku na pala delanan. Nung e na ku pepaburen ngeni, o nung e na ku pepaburen kanita, e na ku naman paburen ngeni. Agyang pang sapul-sapulan na ku ning problema. Uling nung kilala me ing Apung Ginu, ing milabas mung karanasan king presensya na, iyang maging puhunan mu, ban kanita, aintindian mu ing kasakitan a daralanan mu king kasalukuyan. O yan ing buri nang sabian ning kilala me. Ding alagad kasi frustrated la e. Timpak da ing kapanayan da king Apung Ginu at mipaku ya king krus. Inya pin yang malungkut la, ala na. Tatakas na la ibat Jerusalem. Manibayu na lang bie. Bakit? Kasi e da belikan nung makananu neng gogokan ning bie, ning Dios ing karelang bie. Nya kutnan tamu ing sarili tamu ngeni. Balu ke ya mu? O tutu keng kakilala? Kasi nung tutu keng kakilala, kokolektan ku ing karanasan ku king milabas. At dening mangasakit a reni, kapilan man e na ku likwan. Inya pin agyang ngeni, agyang pang masakit, isundu ku ing bie ku, uling e na ku lakwan. Sabi na pu ning Ebanghelyo, i Jesus migpabebe ya pa pu, ne pa? Sabi na ning Ebanghelyo, kunwari, pepakit na kanu karing alagad, sulungan na pa ing lakad na, banta pigilan de, ne pa? Pinigil de pin man. E na ko pu susulung, ngara, e de pa kilala e. Salangi na ko pu, bengi na. Anyang linub la king bale, linukluk la, lele na ning lamesa. At nanung gewa na ning Ginu? Kinua ne ing tinape, pirasu ne, kaybat nang pepasalamat king Dios. Nanung sabi na San Lucas? Mibuklat la panimanman, at anyang pirasuan ne ing tinape, akilala de. Bakit? Kasi itang pamamirasu nang tinape ketang oras a ita, aganaka reng milabas, inyang pirasuan ne ning Ginung Jesus ing tinape ketang tauling apunan. Nya pin mibuklat la panimanman at akilala reng Ginung Jesus, at kaybat deng akilala, e na la melaus Emaus. Migbalik la Jerusalem, ban kanita, arapan da ing lungkut, arapan da at iproklama king akilala de. Pota pung mumunta tamu, sisimba tamu, pipirasuan ne ning Ginu ing tinape. At pota sanang pirasuan ne, ibuklat tamu panimanman. Kasi kaybat yu kening misa ngeni, magbalik kayu karing sarili yung Jerusalem. Magbalik kayu karing sarili yung bale. At neng kaya lamang migbayu, magbalik ka king parehung bale, magbalik ka karing masyas a buntuk mung anak, magbalik ka king parehung asawa. Sana pu parehu yang asawa ing ulian yu, ne pu? Magbalik ka nung atin kang asu, ya naman ing asung balikan mu yan. At neng kai, dasnan mu king bale ing parehung problema. Pero parehu man ing balikan mu, mibayu ka sana at mibuklat panimanman king Ginung Jesus, kapilan man e na ka lakwan. Mu pin, kutnan me ing sarili mu. Kilala ke o balu ke mu? Nung kilala ke, balu ku, e na ku paburen. Amen. Pasyag taya pu ing kasalpantayanan tamu. Sasalpantaya ku. Linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Maus tamu king Ibpa tamung atsu banua, ban lalu neng pakit at pakilala ing Anak na kekatamu. Nga tamung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Bang potang maglakbe tamu kayagnan ning Ginu, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang akilala tayang lalakad siping tamu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin. Bang potang sasalita tamu ing malilyari, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang atalastas tamung atyu karing kapalyarian ning kekatang bie. Manalangin ta king Ginu. Bang potang babasan taya ing mayap a balita, ibuklat no ring mata tamu, at palablaban no ring pusu tamung makiramdam keya. Manalangin ta king Ginu. Bang potang pipirasuan taya ing tinape ning Eukaristia, ibuklat no ring mata tamu, at katmuan na katamung tula, uling akatadmu taya. Manalangin ta king Ginu. Bang potang akasulu taya, ibuklat na la ring mata tamu, at ipayabut nang irake taya ing balang metung at metung kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Bang potang akatadmu taya, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang ume tamung alang pamagalinlangan, bang pakilala ya karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman yu pu ing panalangin na ning balayan mu, malugud a Ibpa, aduan mi la reti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la ring yayain a keka ning banal a kapulungan mung magsaya, ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan mi ing alang anggang ligayang bubungan na ning pangasubling mebie nang Kristo. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun na ning miyain ne i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunwan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patanat king arapan mu. Bista man midaun ya king sakripisyu, dapot ngeni ing Korderong miyain king krus, mabie ya kapilan man, at e ne mateng pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ding sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, anti mu rin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu at alang tuknang, ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, sibul na kaning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, sibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo ning pangasubli nang mebieng Kristong Ginu king kayang tutung katawan. Ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin at Santa Monica, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisan metungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Yampang taya ing kapayapan ning sinubling mebie Kristo king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero na ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, lingusan meng mipnung lugud ining balayan mu, at ding sablang birian mung mibayu sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mu la sanang mipaligayan alang kapupusan king panyatang ning pangasubling mie. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Magrasyang abak pu. Third Sunday of the month tamu pu ngeni. Kaniti pung bulan, ing kekatamung kasaupan, makaparikilya para king alay kapwa. Buri na pu sabian, marimit la pu ding saup financial tamu para karing programa ning CBCP, para karing mangailangan kasaupan o charity programs. I-report mi la mu pu ding alikum tamung kasaupan king milabasan a bulan para karing migrants. Kilub na pu ning limang misa king parokya at 10 chapels ning parokya ating Sunday Mass. Mekalikum tamu pung 34,976. Kadua, king daratang pung Biyernes, Abril 24, magmula ne pu ing kekatamung kapagsadyan at nobena para king daratang a fiestang parangal tamu kang Apung Munik. At king a-4 de Mayo, Abril 24, tipa nobena. Abril 25 anggang May 3, nobenang misa. Para karing aliwang detalye, makapost la pu king official FB account ning parokya nang Santa Monica. Katataulian pu, king lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, dakal pung dakal a salamat king binye yung kasaupan. Ing pamaglakbe na ning bie, ing pamaglakbe na ning Kristiano king kayang bie, aliwa mu itang abalu mu ing tungkul king Dios, nune akilala me king bie mu. Sana karing kasakitan ning bie, makananu man kabayat at kasakit, potang babalik tamu king pisamban, akilala ta ing Ginu king pamamirasung tinape. At ing misa, ya pin ing testimonya na na e na katamu lalakwan kapilan man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ing Ginu mabie ya at kayabe taya. Ume kayu king kayang kapayapan. Aleluya, aleluya.